Góðan daginn. Í dag ætla ég að tala íslensku og íslensku. Íslenska er erfið og hún er flókin og það mjög margt í henni sem að vefst fyrir íslendingum og útlendingum. Það eru erfið orð, til dæmis tálk. Það mjög erfitt að segja tálk ef maður ekki fæddur á Íslandi og uppalinn. Það hérna, það eru orð eins og fjörður sem að beygjast mjög mikið, breytast mjög mikið. Fjörður, fjörð, fjörði, fjörðar, fjörðir, fjörði, fjörðum, fjörða. Fjörðurinn, fjörðinn, fjörðinum, fjörðarins, fjörðirnir, fjörðina, fjörðunum, fjörðana. Svo eru óregluleg orð eins og mær og ær. Hér mær mei, frá meiu til meiar. Eða eitthvað, hver veit. Svo hérna blessaði viðtengarhátturinn í þátíð. Ég kem, ég kom, að ég kæmi, ég vinn, ég vann, að ég inni. Ég verð, ég varð, að ég yrði. Hvað er annað sem að er ómögulegt að muna og aukast? Það eykst, það jókst, við jökumst, að það ykist, eða ykist. Það má segja bæði. Já, íslenska er virkilega flott tungumál, er mjög erfitt, mjög krefjandi. Framburðurinn er það sem hann er, mjög erfiður, mjög mörg hljóð. Vel, fjall, það eru fjögur, er. Rán, hræ, orri, maður, ari. En það er mjög fínt að geta talað íslensku, það er mjög fínt að geta bullað á íslensku. Íslendingar eru náttúrulega mjög gjarnir til að búa til einhver orð sem að þýði ekki neitt eða maður getur bara sagt hvað sem maður vill. Það kann hvort sem er engin góða íslensku lengur. Nei, ég segi bara hún. Ég er útlendingur því ég er með hreim, ég veit að ég tala ekki fullkomna íslensku, ég er ekki fæddur uppalinn hér. Ég er íslendingur, en ég er ekki íslendingur frá fæðingu. Ég var íslensku kennari í 4 eða 5 ár, kendi öðrum útlendingum íslensku, gekk vel, en ég vorkendi þeim svo að þurfa að læra þetta og hafa mig sem kennara. Ég elska málfræði, þannig að ég legg mikið upp úr því að fólk skilji og viti hvað er að gerast. Af hverju er þetta í þágufalli og af hverju er þetta í eignafalli og hvað stýri því? Og oftast er svarið bara, ég veit ekki að það er bara þannig. En já, ég ætlaði bara að gera smá svona kynningar meinbandi um íslensku vegna þess að það vantaði í íslenskuna á Wikitongs. Og ég veit ekki hvort að einhver alvöru þannig séð íslendingur geti gert betra myndband með minni hreim. Já, það er það sem ég ætla að segja. Takk fyrir að hafa hlustað.